poilao jorani khorang nai tonai rono khakchang phiu kanchanpur chio jampui thanglai sokhemo lama woni keha para tong thumta para hayaka ba 9 kilo he o abo parani chingyo tinio jampui ni mizo bai kiye tinio ha rui tini phelai tomo tinio para khoya para khongniya juda juda parani kiye tinio khokchuye tomo abono solution khetman bo pandawa jampui ni mizo ke kanchanpur jilani chini juda juda parani bruro kiye tinio kausale ha inke arwo juda juda mujani official bro rofono tongo inke toshildar arai rofono tongo keno tinio kausale ha salaimon dinyo tinio brang jampui ni mijoro je brang ni pataklai simole brang se mangnai brang ni se mangnai inke je brang ni mujaklai simole brang se lanai ye umon dinyo tinio jang jeni burudo faro phono phi ha je nrao jodi se nrao mujaklai simo nrao la sike chongpho chini je mujaklai simo nimsiyo nrao phono mari nai chongno ye onglai thinyo tinio jangbai salaye tinio solution ongya kho inke bis kango onman digeno tinio kau salaye to tinio je salaimon dinyo himba tinio ke kathok lai meya kho ongya tongo arimo pandawo tinio bo ha sulai tiyo jampui ni mizo convention ni hugra rofona phayo inke tinio brusong rumam thoni central committee ni vice president phono tongsuyo inke tre juda juda parani hugra jagra chodri paidri phono tongo keno tinio salaha salaimon dinyo tinio kathok lai meya kho bo je jampui ni mizo je brang ni mujaklai sibole brang lanai hiye samon bo pandawo tinio bo solution ongmaya kiye onge thangraha tinin jorawo boding ma khubok tak ta man bo pandaw nang bo channel lo ta pho subscribe khya khong ke subscribe khiye jorain khorong bai krong ye tongde man pandawo লালদুরি তহসিলদার বমন তহসিলদার সাতনালা দশদা তহসিলদার খিয়ে চিনি রেভিনিউ ইন্সপেক্টর কাঞ্চনপুর এসডিএম খিয়ে চুম্বা বাউন্ডারি খে চিনি ফাইলে হা অনেক কিছু পশ্চিম মনপুয় ক্লাই থানায় দংহা চিনি থুমতা পারা জারি হামপারা বা কাংগ্রাই পারানি পশ্চিম মনপুয় ক্লাই তৈনি দং পাট্টা অনেক পাট্টা কালেকশন খে অনেক পাট্টা বড় সৈরি মতো কিন্তু আবো পাট্টা বাই যেমন পশ্চিম মনপুই পারানি ব্রো খাকসি পারানি ব্রো চিনি চাকুস কামরাও ব্রাহ্মণ জাম্ব থুমতা পারা সামো পাট্টা খুইক্লাইতে মতো থা আমি মর বড় মহাবিচ্ছিন্নতা পাট্টানি সম্পর্কেও থাইকে জীবন চু কম্প্রমাইজ উলাইমাইয়া জীবন চু হামলাইমাইয়া মাওনা সৌ দङ ইনকে ট্রে কাউখা ব্রাউনি মুজানি ওয়াইস খে হাইকে মুজানি ওয়াইস হাইকে পশ্চিম মনপুই খাকসিনি মুজা হিংকে থুমতা পারাওয়ানো সুফাই থাঙা ব্রাউন মুজানি ওয়াইস উনথংखे ब्राउनि सीमा बद्द बाउंडारी थुमता पारा सुफाय था ठीक या देख इनके केउके ब्राउ तो चिनि ताकुस कामनाके मुजा वाइस वसे चुना बाउंडारी खेफिरि सिदि हिये साहा इनके मुजा वाइस व बाउंडारी खेके जमाराय मुजानो खाली खेरिदि पश्चिम मनपुई मुजा खाकसि मुजा बो ब्राउनि बाउंडारी काइरि हाइके जमाराय मुजानो खाली खेरि निथो ये जतनक चाहा जमाराय मुजा के ब्रोसो पूरा मंचल पारा माइ सिया थांगो बाय सामाइ सिया थांगो आबनो खाली खेरि निथो पारा होइते जेमसा जरा मुजा वाइस जदि बावले निके आबनो पूरा खाली खेरि निथो इनके जांबो पश्चिम मनपुइनि मुजा फनो खाली खेरि नाय आरो हिये सिदान्तला आरो खेबो त्रे काउथेहा बखेबो पूर्वे पुओ सुं ट्रेडिशनल बाउंडारी ब्राउफनो थुया मदे जां ब्रुरो फनो थुया मदे किया जाजों चामा जावो 50-50 बो एकटा केहा पिलार किए नुं ताकुस कामफनो जमै ताबै खैदि नुं ब्रु ताकुरो फनो जमै ताका सादि हिये केहा सिदान्त खेरिन उथो आरो हिये जत जिनि ब्रु उया पूरा बो 12-13 ता पारामानि उया तिने बो काउचुं बरनो गुसनारि हा जत ताकुरो प्रो मीडिया friend mene no joto na klumya ni kong ma boronom ta sidanto le inke tinio tosil pho tongo unke ajang mizo ni tribe ni bro phono tongo tinio je salaimon dilek mamke yo solution ya kon kaude tini je boilai ande teke aboke solution omaya brown sawo chuno pochi monpoi jeta simana sumon jora boundary chuno kheri di inke chini bru ro saha chung abo boundary bele chune tongya chune moja wise le tongya chini area wise se chune tongnai chung phono chaye draw to no bagan ke draw to ne nawo chung phono draw tong tho ajang braw phono draw tong tho braw ta khumi jora phono ta thui tho
chini bruta kuro phono ta thei tho chama jo jo to draw el tong na hiya chini brun theke ke gusonari ake phuni sima sum sum hogra bro je dormo ni hisabe bak lai ye jalai ye bagan khele hu jalai ye tonglai mo abodi no ong tho hiya bru ro ke saklai ha Brang ke boya. Brong ke abono ke boya inke trek ke jodi bro boya onke boro ke kau hiya kau ma salai ha nrao pochi monpoi ni mujana samasto mujana ni boundary khena inke jomare monpoi pura khali kheri di jono are hiya bru ro ke saklai ha are ke bo jomare monpoi jomare gausabani nauni je simana no tongtho abo jomare ni de mujano phono mai sing tongtho no problem kuno mohabo saya chung pochi monpoi phono bru ro phono kisu tamai sinai no phono ta sa tho chang chaman chung brownie jampui ha thai phono thanglai mai trai khnai ai chu horja sob samai chung thanglai phaile ka hamake hamlai tonglai nengke je pho bo je ake phuni 1945-47 इंग्राजियोनी जे बरोवो matang ke mo BSF kem tomo aru mo se jangsa ka se chal tongko aru hi phifo abaron jorao ke simana bo haksem ton mar ki ye boundary kheri phi to are ke jambru takuro phono bagan ke thefo krikha hu ke cha thefo no krikha ong thami body ki ye kheri ke bru role mane ya nong tha sida sidi kau ke bonong tha joto takuro no bo kau chai mai imso Thank you very much, media friends. Thank you for coming and witnessing this important event that is trying to find peace and solution between the two communities of Bru and Mizo here in Kanchanpur subdivision. We are grateful that both parties come with the willingness to settle mutually, and whatever decision is made, I think it will be peaceful, mutual, and respected. And my request, and also our commitment from our side, and also my request to the other party is that let's continue to discuss and make dialogue and come to a peaceful and amicable solution, so that instead of conflict, we maintain peace. Instead of, so to say, backwardness, we maintain development. And with this agreement, I hope both the communities in Tripura will live more closely. In fact, both the Bru and the Mizo community are inseparable. We live side by side for centuries, for many years, and for peaceful coexistence, such kind of understanding. Whatever is to come up later from the administration regarding the demarcation of traditional boundary, I think we should both agree and respect and honor it. Thank you very much. Okay, now it's already over. So what is the result of between the discussion of two parties? I'm not sure if it is over yet, because we have not the power to say this is it, this is that, because it has to come from administration, and administration is still collecting documents from both the parties, so that it will help them in their decision making of trying to find out particular traditional boundary which can be acceptable to both parties. When I say acceptable, not only one person is happy, both the parties must be happy with it. Thank you. Okay, your identity, please. I'm Dr. Zarem Thiamapachol. I'm the General Secretary of Jampui Mizo Convention. I'm sure most of you have already known me, and most of you are friends of mine too, and many of them are patients of mine too. Thank you. How far is it?